Souezhus a-walc'h eo dreist d'ar memes mare pa eo ganet hor Fañch Bernard, bez zo lezenn zo bet votet e Kaliforni evit an entilde. Evit an tilde peogwir e Kaliforni zo 35% an drederenn deus an dud a zo a orin deus bro Spagn, deus bro Meksik, deus bro tout, hag o deus tildeoù war an anvioù. Setu bez zo ur senatour aze zo anvet Medina neus lakaet votiñ ul lezenn evit ma vije aotreet an entilde e Kaliforni. Voilà. E Louisiane zo bet saet ur gudenn ivez peogwir e Louisiane ar saozneg a zo yezh ofisiel al Louisiane. Ha padal e Louisiane zo tud a gomz galleg hag a blij dezhe lakaat anvioù bihan gallek d'o d'o bugale. Ha bez zo ur familh 'm eus ket adkavet an artikl. Bez ur familh n'eus bet c'hoant skrivañ e anv Remy gant R-E-M-Y. N'o deus ket droad peogwir e saozneg truar n'eus ket skrab ebet. Hein. Setu gwell a rit er Stadoù-Unanet ivez. Gwell em eus bez eus hanter deus ar Stadoù deus ar Stadoù-Unanet a zigemer an hent-tilde hag un hanter all ne zigemeront ket. Voilà, bon, emañ, da lâret eo n'eus ket nemedomp a, a ra jeu. Setu, domp en-dro war al lezenn Molac evit dont an devezh.